Shalom, povu Maromak nian. Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-boot nia família. Ita hamutuk ho ha'u, ita-nia belun, Pastór Newton Lima, iha ita-nia programa naran Koneksaun Ágape. Programa ida-ne'e iha tujuan hodi konekta ita ho Na'i Maromak liuhusi meditasaun Na'i Maromak ninia liafuan. Ita mós bele akompaña programa ida-ne'e iha rádiu 89.5. Ohin ita sei halo meditasaun furak tebetebes, ne'ebé ke ha'u prepara ba ita-boot, ne'ebé ke gosta rona Na'i Maromak ninia liafuan, iha tempu krize, agora tempu ne'ebé ke vírus, tempu pandemia, ita presiza hametin ita-nia fiar iha Na'i Maromak. Tanba mosu buat barak ne'ebé ke hanesan dala barak hakarak hapara ita-nia fiar, ou halo ita-nia fiar fraku. I ita presiza rona Na'i Maromak ninia liafuan ne'ebé ke bele enkoraja, bele tulun ita hodi hakat ba oin, hodi labele para. I ha'u hakarak konvida ita-boot hodi share, ita-boot bele hanesan fó sai ba ita-nia maluk sira seluk kona-ba ita-nia programa ida-ne'e, kona-ba vídeo ida-ne'e, ita bele aksesu iha YouTube, ita mós bele aksesu iha Facebook. Ami-nia tujuan maka liuhusi Na'i Maromak ninia liafuan, ita hetan inspirasaun, ita hetan hanesan forsas hodi kontinua, hodi la'o ba oin ho Kristu Jesus. Amen? Ohin ita sei halo reflesaun kapás tebetebes ho tema ida, maka harii ita-nia futuru ho Kristu Jesus. Harii ita-nia futuru ho Kristu Jesus. Ita dala ruma bele hanoin, pastór, agora iha tempu pandemia ne'e, ami-nia futuru ne'e oinsá? Com certeza, ita preokupa barak, maibé Bíblia konta istória furak tebetebes, Mateus kapítulu 24 to'o 27. Mateus kapítulu 24 to'o 27. Ita-boot mós bele asiste pregasaun ida-ne'e iha transmisaun direta iha Igreja Cristã Agape, ita bele nonton. Iha ne'e ha'u só hakarak fó hanesan pontus balu de'it, mai ita lee Na'i Maromak ninia liafuan ne'ebé dehan hanesan ne'e. Mateus kapítulu 7, versíkulu 24 to'o 27. Ema ne'ebé rona ha'u-nia liafuan i halo tuir, nia hanesan ema ne'ebé matenek ida, ne'ebé harii ninia uma iha fatuk nia leten. Depois udan boot mota tun, anin boot mós baku uma ne'e, maibé uma ne'e la monu tanba harii metin iha fatuk nia leten. Versíkulu 26, Bíblia dehan, rona ha'u-nia liafuan i nia la halo tuir, nia hanesan ema ida ne'ebé ke beik, ne'ebé harii nia uma iha rai-henek nia leten. Depois udan boot mai, mota tun, anin boot mós baku maka'as uma ne'e, i uma ne'e naksobu tiha to'o rai. Entaun ita haree istória ida-ne'e kapás tebetebes, ko'alia kona-ba harii futuru. Entaun ha'u hakarak halo aplikasaun ba ita-nia tempu katak iha ema ou tipu na'in-rua. Iha ida ne'ebé ke rona Na'i Maromak ninia liafuan i halo tuir, no ida fali ne'ebé ke rona Na'i Maromak ninia liafuan, maibé nia lakohi tuir. I agora tempu krize, iha ema barak ne'ebé rona Na'i Maromak ninia liafuan, i sira hanesan preokupa barak, hanoin barak, laran-taridu. Ita presiza rona Na'i Maromak ninia liafuan no halo tuir. Tanba Bíblia dehan katak iha mundu ida-ne'e, João kapítulu 16, versíkulu 33, iha mundu ita sei hasoru susar. Entaun, atu ita harii ita-nia futuru iha Kristu Jesus, ita tenke rona Nai Maromak ninia liafuan i halo tuir. Halo tuir. Bíblia dehan katak ita presiza foti desizaun. Ita haree katak sira na'in-rua, ida ne'ebé beik no ida ne'ebé matenek, sira na'in-rua rona Nai Maromak ninia liafuan. Maibé sira na'in-rua, husi sira na'in-rua, sira na'in-rua mós foti desizaun. Sira na'in-rua, ida dehan, ha'u tuir. Ida fali dehan, ha'u lakohi tuir. Ida fali nia haree ba problemas, ida fali nia haree ba situasaun, nia haree ba pandemia, nia haree ba terus, i nia dehan, ha'u la presiza Jesus, ha'u uza matenek ne'ebé iha mundu. Ida fali dehan, ita uza matenek ne'ebé Maromak fó, maibé ita mós presiza hakbesik an ba Nai Maromak. Ita-boot haree katak sira na'in-rua harii uma ida. Só ke ida harii iha fatuk nia leten, ida fali mós harii ninia uma iha rai-henek nia leten. Bíblia mós dehan, sira na'in-rua hasoru problema. Anin boot mosu problema ba sira, mota tun ba sira-nia uma, katak ba sira-nia moris. Sira na'in-rua hasoru problema hanesan. Sira na'in-rua hasoru tentasaun, sira na'in-rua hasoru difikuldades hanesan. Saida mak ha'u hakarak hatete ba ita-boot iha momentu ida-ne'e? Katak ema ne'ebé ke fiar Maromak mós sei hasoru problema. Ema ne'ebé ke la fiar Maromak mós sei hasoru problema. Só ke Bíblia ko'alia kona-ba buat ida naran rezultadu. Loron ikus sei mosu rezultadu. Wainhira Bíblia dehan, mota tun, anin boot maka'as, baku uma sira, ou baku sira-nia uma, ema nia uma ne'ebé kristaun, ema nia uma ne'ebé ke la'ós kristaun, ema ne'ebé ke fiar Maromak, ema ne'ebé ke la fiar Maromak. Depois mosu rezultadu ida. Rezultadu katak ida ne'ebé harii ninia uma iha fatuk nia leten, uma ne'ebá la monu. Ida ne'ebé harii ninia uma iha rai-henek nia leten, uma ne'ebá nia monu. Hodi ha'u aplika ba ita-nia tempu katak, Bíblia dehan katak loron ida, ita hotu sei aprezenta rezultadu ba Nai Maromak. Ema ne'ebé fiar ba Maromak, i ema ne'ebé la fiar ba Maromak. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot iha momentu ida-ne'e, hodi ita-boot harii ita-nia futuru ho Kristu Jesus. Ita-nia futuru komesa agora. Karik ita-boot dehan, pastór, ha'u ladún besik Maromak, ha'u ladún koñese Jesus, ha'u ladún buka, ha'u ladún envolve an ho Jesus. Oras to'o ona. Agora, momentu ne'ebé ke loos hodi ita harii ita-nia futuru ho Kristu Jesus. Konvida Jesus hodi ita hahú tempu ida foun. Konvida Jesus hodi harii ita-nia futuru ho nia. Tanba Bíblia dehan, sira ne'ebé ke hamutuk ho Kristu, loron ida sira sei aprezenta an iha Nai Maromak nia futar ain. Sira ne'ebé ke la hamutuk ou ke la fiar ba Kristu Jesus, loron ida mós sira sei aprezenta an ba Jesus iha Nai Maromak nia futar ain. Entaun, ha'u konvida ita-boot hodi keta haree ba situasaun, keta haree ba problema, keta haree ba terus. Harii ita-nia futuru, bolu ita-nia família, i dehan, feen, oan sira, mai ita harii ita-nia futuru, ita-nia futuru komesa agora. Konvida sira hodi dehan, husi ohin ba oin, ha'u no ha'u-nia família, ita no ita-nia família, ita hotu sei harii futuru ho Kristu Jesus. Keta laran-taridu, keta preokupa barak. Jesus nia hadomi ita. Jesus nia hein ita-nia desizaun hodi ita harii ita-nia uma iha fatuk nia leten. hodi ita harii ita-nia fiar, ita-nia esperansa iha Jesus. Ha'u konvida ita-boot, mai ita halo orasaun. Señór Jesus, ha'u hakarak halo orasaun ba sira ne'ebé ke akompaña programa ida-ne'e. Ha'u abensoa sira, Señór. Haraik Ita-Boot nia bensaun, grasa ba sira ida ba ida. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ita iha uma ho fiar hatán: Amen. Obrigadu barak. Se ita-boot hakarak nonton vídeo sira seluk, ita-boot bele bá asesu iha Cristã Agape. Ou se lae mós ita bele asesu iha pájina Facebook Cristã Agape. Obrigadu barak. Kristu nia domin, Kristu nia pás, Maromak nia konsolasaun, Espíritu Santu ninian, sei hamutuk ho ita to'o Jesus fila fali mai. Maromak fó bensaun. Shalom.